Hacı. Alo. Alo. Ha. Ne? Tamam ben istemem. Ha, tamam. Tamam. اللهم صل على محمد اللهم صل على المصطفى نبي اللهم صل على المرحوم حمو تبردوا حمو تبردوا. واضح حبك اهو برضه قايمين بهندك هو هندك تيجي قايمين هندك تيجي حاكم برضه قايمين. هندك قايمين وبرضه هندك قايمين. ورد. والبيشي مسكن بسرعة بيشي. بسرعه. لا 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 البيشي بلاد سينا مسكن برا البيشي. الله اكبر الله اكبر. نبي الرسالة شفيع الأمة. اللهم صل على محمد نبي الرسالة شفيع الأمة اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة والبار الصفا اللهم صل على البضعاء نبي الرسالة اللهم صل على لا اله الا الله. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber. Ve lillahil hamd. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Yek ji wan nû. Seyda. Kaç kere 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 hiç arasında. Kaç kere herkes Tamam burası boş kalsın. Tamam. Şikayet xwe her kes jê xurûnî heyrana be. Bira millet were hindir, em ê dest bi ewa xwe bikin. Karşı taraftan Şurada karşıları bir var. Gelin cemaata hêja, Seyda da daha Seyda. Ne diyeyim ama? Hadi hadi. Yek yedi bravo. Hadi hadi. Hacı Emruni. Bira melek var. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال براي هشام قال مسلمانا رب عزة القرآن عز وجل وهذا من فرمان كرياء وتعين المؤمنين إخوة فأصلحوا بين أخويكم. خدا عز وجل القرآن عز وجل وتكي مؤمن هنگش بريه Ji ber ku mümin em birê hebin, lazim e ki em sulh û islahiyet bidin avakirin. Em destê biratiyê bidin hev, em li gorî hukmê îlahî gavavetina Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam em hizkirina İslamê, hizkirina Kur'anê bikin hundirê xwe bikin qelbê xwe. Evan cameyê biketine bê ara hanêka و بام حدو آیل هانیکا هم نه ام دبی خدای پیغمبر شما راضی به خدا خیر و مزم که خدا قشت دها قنج و باش نصیب به هر کسی بکه انشاءالله خدا عقلك سلیم زاناتی کی خوش بده متبی هم انشاءالله خدا حفظ متبی هم قزاج بلاج مصیبتش آفاتا بکه انشاءالله خدا ما وملي ما جماعتها حاضر خير وبركات وفضل ورحمتها ضم هناك مها رجب وشعبان ورمضان الذي محروم كرمي يا ربي يا ربي تپرگالك خوش پرگالك باش تعدالت خو حقی خو راستی خو تبكي نبع عالم اسلام يا ربي ام دبيجك يا ربي تتشتي اوها دبي ولاتي هناك. Tu bikî örnek ji temamê însanan re. Her kes ji van tiştê hanêka îbret bigirin. Em her kes vegerin bal heva. Em her kes vegerin bal heva em hevdu hermêz bikin, hevdu qebûl bikin. Kî eger wextê ku em hevdu ef bikin înşeallah Xweda jî ew ê me ef bike. A ana mesela em bêjin kî kêfa Hezretî Resûlullah aleyhî selatu weselam bi vî tiştê hanêka hatiye kêfa wî tê. Tiştê ku pêxemberê me jê hez bike gere wî tiştî bikin. Tiştê ku îslametî jê hez bike gere wî bikin. Tiştê ku însanetî jê hez bike gere wî bikin. Çunkî dînê îslamê ne dînê tarîtiyê ye. Dînê îslamê ne dînê em bêjin kî haşa tiştê ne cîda ye. Em gere tevî hev tiştê baş û tiştê di cîda bikin. Ya Rebbî tiştê xweş û baş bi nisîbê me hemiya bidî kirin ya Rebbî. Em dîsa tekrar dikin, em dibêjin kî ji bo van rûspiyê xwe ku vî tiştê hanêka dana qenandin, em dibê mala we tevî hev ava, Xwedê û pêxember ji we tevî hev razî be û Xweda hepsa me we tevî hev ji şerê nezan û cahila bike înşallah. Ana em ê tevî hev du fatihekî bixwînin ji miliyê xwe re we piştî wî hemû malbat temsîlen ew ê destê xwe bidin hev destê xwe rabikin. Û li vira hanêka îşê me diqede, Xwedê Pêxember îsa ji we tevî hev razî be. Ji reyê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re, ji reyê heval û hogirê wî re, ji reyê kesê bawermend re, ji reyê miliyê cemaeta hazir re, ji reyê me dê û bavê me miliyê me re El-Fatihe. Xwedê xêra we bi ser qebûl bike. Xwedê xêra we li ser qebûl bike. Ana jî li ser navê Hedû Ayla di hev rûspî ew ê rabin, ew ê destê xwe bidin hev, tevî hev destê xwe bilind bikin. Ya Muhammed Mustefa Allahümme selli ala Muhammed Allahümme selli ala Muhammed Allahümme selli ala Mustafa Allahümme selli ala Mustafa Nebiyyü Risale vel Behr Safa Allahümme selli ala Muhammed Nebiyyü Risale Şefi'ül Ümmet Xwedê Pêxember ji we tevî em razî be, bi xêr û xweşî be, ser xêrê be, mala we hezar car we ba, aqûba li serê hemû însanê me be înşallah. Xwedê ji we razî be, ser xêrê be înşallah. Kısa biraz geri. Fatih, ama biraz geri. Ama şunu, ama şunu, ama şunu. Her bura, bunda bir mağazası var. Alîkarî wan kirê Xwedê pêxweş gişa razî be. Em gişa ez gelek spas dikin. Xwedê pêxweş wan razî be. Tunê heval wan kirin. Û ê qaşî jî ku em qebûl kirin, me jî wan qebûl kirin Xwedê pêxweş wan gişa razî be. İnşallah bî daha bile bî pîstir kurtaya girmeyecek. Em ji Xwedê dixwazin. Em ji Xwedê xwe tişkî wan pî daha nekin ortê. İnşallah tişkî baş wê çêbibe. Em îsteke baş Xwedayê me ye. Gelek spas dikim. Navê me Hecî Umer Hacî Mîştemir Boxacî. Em û ba miriyo xwe Xwedê Teala zû û zalimî bera ser me dawo ba çend sal e xêra dost û hazira û aqreba û camêra em li hev du anî îlel ebed jî îşela dilê me ji hev du nabînê Hecî em li hev du anî Hecî bûnî sebeb çî canayî Xwedê Teala îşela wê pir tişkî mezin bid wan dawa me jî qetiya me rûyê hev du berê ji me rûyê hev du ne îro ji me rûyê hev du la pê ji me rûyê hev du em hev du bikujî jî bê lem tim ji me rûyê hev du îşela jî giş qetiya xêra camêra va însanê xêrxwaz gişê wan hatin û em li hev du anî û dawa doza me nema û mesele qetiya. Xwedê we razî be û ava însanê hatin giş re jî razî be. Millet yaşan. Başkan. Harun. Harun. Ondan da da. Ha dur olur gel. Hoca, hoş. İlçemizde bugün çok güzel bir barış olayı oldu. Şu an açtığımız iki ailemiz inanmış ve Aracıların araya girmesiyle bugün barışla sonuçlandı. Umarım bu barış bütün Viranşehir'e, bütün Urfa'ya, bütün Türkiye'ye de örnek olacak bu barış olur. Bu barış ilk olur ve devamı gelir Allah'ın izniyle. Her iki ailemize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Rabbim inşallah bunu daim kılır ve örnek kılır. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayrınızı kabul etsin başkanım. Ve daim inşallah. Hoca beraber kabul etsin. Hem de köye Ne istereyim? Köye. Defa asem mo koyzan defa kutakan da mo. Defa asem da mo defa kutakan.